Hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung, caan rem an kan sentu kan biakmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih hmasa bik ah amin thianghlim thangṭhat in um ko seh. Hi bantukin Pathian bia a duh i Pathian bia a kawlmi online in Pathian bia a rak ngaimi hna Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh nih a ṭha bikmi thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna. Tuzan lei caan ah hi bantukin Ministry of Apostle for Christ timi ministry hmang in keimah zong caan nan van ka pek caah kan pa le kan u le kan sia le simi hna nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei timi kha lunglawmh bia van chim ka duhmi si. Kan ram kan vawleipi thawngpang ṭhat lo ruangah hi bantukin online in Pathian bia chim le online in Pathian thangṭhat lawng te hi a si cang caah hin mi cheukhat kan nunnak ah i biatak hi a har taktakmi si cang. Mi cheukhat kan nunnak ah cun a tak i Bawipa i van i paih le van lam duh zongah khan lam thiam khi a si lo tikah khin cheukhat caah cun siva ngai ko cang lai. Zei paoh si ah Bawipa hi kan biakmi kan Pathian hi ai thleng lomi Pathian a si caah ai dang lomi Pathian si caah nizan ni hin thaizing ai khatmi Pathian si ko caah biakinn chung kan thangṭhatmi Pathian zong kha Pathian si ko i a leng kan thangṭhatmi Pathian zong kha Pathian a si ko i ai khat bakmi a si ko caah biakinn chung kan thangṭhatmi le online chung kan thangṭhatmi kha a biapi bikmi cu nangmah na lungthin le ka lungthin kha a si ko caah khan kan lungthin tu kha a ven zia thiam hna u law Bawipa bia ngaihnak tu hin caan tam deuh kan pe hna usih timi kha forhfial ka duhmi si. Ni ni chun caan ah kan ram ah thawngṭha mangṭam ngaingai cu a tlung lo na tein thawngṭha mangṭam bantuk dirhmun kan phan deng cang khi si cang. Hmailei zei kan lawh te lai kan thei lo. Hi nak in a zuar deuh kho zong a si caah hin atu lio te hmanh hi online Bawipa bia kan ngeihmi hi nazi 24 chung ah hin nazi pakhat te tal caan kan pek lo ah hin cun na nunnak ka nunnak ah hin Bawipa le ṭhannak hnga ding caah nitin te kan eimi thlarau ti le rawl hi tlawm tuk kan ei sual si cun na thlarau thazaang ka thlarau thazaang cu a der a der lai caah Bawipa Jesuh min in nitin te Bawipa ram le kar kan hlannak ah kan ṭhawn deuh khawh nak hnga ding caah hin nai 24 chungah hin nang zei can dah nai zeizat dah na caan na van pek ve timi te kha van i ruat cio hna usih law a bik in Bawipa sinah hin nai 24 chungah nai pakhat te tal hi cu caan van pe ve ko hna usih tiah Bawipa Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Tuzing kan zapi i ruah ti dingah kai thim i Bible cacang ka rel lai. Kan zapi thazaang lak ti ding kai thimmi Bible cacang ka rel lai. Korin kuat hnihnak Korin kuat hnihnak a ngan pahra a me hlei sarih hlei riatnak ka rel lai. Korin kuat hnihnak a ngan pasar a ngan pahra a me hlei sarih nak hlei riatnak tiang ka rel lai. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a chim bang khan phorhlawt a duhmi nih cun Bawipa nih a tuahmi kha i phorhlaw ko seh. Zeicahtiah mi cu amah le amah kha ka ṭha ti aa ruah tikah hin Pathian nih a cohlan a si lo i Bawipa nih a ṭha tiin a ruah lawng ah hin a cohlan a si. Mi nih khan phorhlawt a duh si si ahcun zeidang kong ai phorhlaw hlah seh. Bawipa nih a tuahmi thil tu ah khan i phorhlaw seh. Zeicahtiah cun minung hna nih amah nih a ṭha tiah a ruahmi kha Pathian nih a cohlang lo i Bawipa nih a ṭha tiah a ruahmi lawnglawng kha a cohlanmi a si caah nihin ni chun caan ah nangmah le keimah lei in vawlei sinak in nangmah na thiamnak ka thiamnak ka fim kan thiamnak kan tuah khawhmi kan thazaang kan zeizong vialte in kanmah le kan i zuammi hi Bawipa hmai cu pakpalawng a si tinak si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih amah le a rak rami ai kan tuahtermi thil kan tuahmi le nunter dingmi thil kan i nunpimi kha cu Bawipa nih a ṭha tiah a cohlanmi si. Cahlun pakhat ka rel chap rih lai. Jeremiah a ngan pakua a hme 23 24nak ka rel lai. Hi bangin Bawipa nih a ti, mifim nih a fimnak kha i phorhlaw hlah seh, miṭhawng nih a thazaang kha i phorhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak kha i phorhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh a si ahcun hi tu hi i phorhlaw deuh seh. Keimah theih le hngalh hi. Hallelujah. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh ahcun hi tu ah hin i phorhlaw seh. Zei ah i phorhlaw seh? Keimah theih le hngalh ah hin i phorhlaw seh. Zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cung ah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna hi ka lunglawmhnak an si tiah Bawipa nih a ti. Hi thil hna hi ka lunglawmhnak an si tiah Bawipa nih a ti. A Pathian kan relmi vialte kan zapi caah ṭha bik in kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Zan caan ah dawtmi Pathian fanu pa hna, a tlangtar bantukin chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun phorhlawt a duhmi nih cun i phorhlaw ko seh. Sihmanhsehlaw ai phorhlawtmi hi amah nih a tuah khawhmi, amah thazaang, amah fimnak, amah thiamnak, amah thilti khawhnak pakhat hmanh tel loin Bawipa nih a tuahmi cung tu ah khan i phorhlaw seh. Ni ni cu cun mi tampi hna nih hin phorhlawt sia hi phorhlawt nih Bawipa nih a duh bak lo na tiin Bawipa nih phorhlawt ding tu a kan chenmi thil tu cu um. Cucaah cun phorhlawt a duhmi nih cun i phorhlaw ko seh. Zei ah dah ai phorhlawt lai? Keimah hngalh le keimah theih. Bawipa nih a tuahmi thil ni nih cun chan ah Khrihfa ai timi Pathian fanu fapa hna hi Bawipa nih a kan sanh ning in si loin kanmah le duh zong kan i phorhlawt le kanmah duh le duh ruang duh zawn in kan ruam a kai ruangah hin kan minung hawi hna caah nun cawmtu le nun sersiamtu le kan minung hawi hna caah ṭhahnemmi si lo kan minung hna caah in dawnkhantu thil kan rak si tawn ni mi caah phurrit hi kan rak si tawn hna. Zei ruang a si si ahcun Bawipa nih si hna seh tiang kan duhning kan si lo ca tu ah khan a rak si diam ko. Cucaah cun atu ngai ka relmi Jeremiah a ngan pakuanak a me 23nak ahcun zeidah ti ti ahcun mifim nih an fimnak kha i phorhlaw la seh. Mifim nih an fimnak kha phorhlaw la seh. Miṭhawng mi hna zong nih an ṭhawnnak kha i phorhlaw na la seh. Ni nih cun chan ah mi tampi hna cu kan fimthiamnak, kan ṭhawnnak hi tampi hi kan i phorhlawpi tawn le cucu cu Bawipa nih a ka pekmi si ti thei lo kanmah keimah timi lungthin kan neih tawn ruangah hin Bawipa mithmai a bi tawn le Pathian sunpar lianngan hi a lang kho tawn lo. Mi tampi phorhlawt kan duh tuk i Zohhmanh, Pathian bia nih zeitin a ti? Korin kut khatnak a ngan pakhat a me 25 ne ah cun Pathian hruhnak a simi a si rua timi cu ti. Pathian hruhnak a si rua kan va timi khi minung fimnak nakin a fim deuh. Hallelujah. Pathian i hruhnak a si rua kan timi khi Pathian cu a hrut cu a hrut lo na tein a chim duhmi cu zeidah a si ti si cun minung lei ka bi zeitluk ka fim ka fim an ti zong ah khan Bawipa i a hruhnak tluk hmanh a si lo tinak a si. Dawtmi Pathian fanu pa hna, Pathian i a dernak cu e a ti minung thawnnak nakin a ṭhawng deuh. Pathian i a dernak cu minung ṭhawnnak nakin a ṭhawng deuh. Cucu cu zeidah chim duhmi si? Pathian cu a zungzal in a ṭhawng tinak si. A lianngan ti zungzalnak kha si. Cucaah cun ni nih chun caan ah mirum mi hna nih an rumnak kha i phorhlaw na la seh. Ni nih chun caan ah zong man dawtmi Pathian fanu pa hna. Bawipa nih thluachuahnak an kan pek i Bawipa nih sui le ngun chaw le va an kan pek i Bawipa nih an kan pekmi hi i phorhlawtnak dingah Bawipa nih an kan pekmi si lo. Bawipa sunpar lianngan langhternak hnga ding caah le a dawtnak a ṭhatnak theihnak hnga ding caah Bawipa nih an kan pekmi thil lawngte si dih. Ni nih cu caan ah zoh mi tampi sui ngun chawva inn ṭha lo ṭha hmunhma ṭha ṭha tampi kan nei hna. Hi vialte mi tuknak le mi teinak ah kan hman a si lo. Ni nih cu kan ram hrimhrim cu sui ngun chaw le va at ngei deuh po le a rum deuh papo hi mifim an lo viar. Phundang rel loin mifim an lo viar. Zei ruangah? A rummi lawng nih rian ṭuan si, tangka neimi lawng nih zei poah a ṭu si. Asinain Bawipa hmai ah cun cucu pakpalawng si. A rum suingun chawva a neimi papoh hi mifim an hlawh viar le asinain Bawipa mi hmuh hmai ah fim si lo. Dawtmi Pathian fanu pa hna zoh hmanh. Vawlei lei sui ngun chaw le va inn ṭha lo ṭha hna hi motor ṭha ṭha hna kan neimi hna ah hin diriamnak um lo. A rum mi nih rum chin duh si. Diriamnak um lo. Cu vialte hna cu Bawipa sin i rami rumnak si lo. Bawipa sin i a rami rumnak taktak cu zeidah a si ti si ahcun naih ciami mah le sining zawn te ah lungsi na ngamnak a ngeimi kha Bawipa mithmuh ah rum taktakmi cu an si. Nun rum taktak cu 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 an si. Hallelujah. Vawlei cungah hin a hmun dingmi thil zeihmanh an um lo. Inn ṭha lo ṭha, suingun chawlava vialte an lo dih lai, an rawk dih lai. Vawlei cungah a hmunmi mi thil pakhat hmanh um lo. Cucaah cun ni chun caan ah minung nih hin kan ngeihmi sui le ngun chaw le va vialte hna le inn ṭha lo ṭha vialte hna hi Bawipa nih a kan pekmi si ti thei loin mi tampi tuknak ne mi tampi dennak le Bawipa mithmai phen tu kan i chiah caah Bawipa ai lawm lo. Bawipa sin i rami rumnak taktak cu zeidah a si? Na neih zong neih lo zong ah na sining rup tein lungsin ngam tein um ah cu cu Bawipa mithmuh ah mirum bik na si. Bill Gates bia an har in Bill Gates bia an hal i Bill Gates vawlei cungah nangmah hi a rum bik na si maw? Bill Gates nih keimah rum bik si lo. Ka nak in a rum deuhmi an um ti. Na nak in a rum deuhmi cu na kan chim kho hnga maw Bill Gates an ti tikah ka nak in a rum deuhmi cu amah a ngeihmi zat i lungsin ngam a neimi a lung a tlingmi kha ka nak in rum deuhmi an si ti. Bawipa Jesuh min thangṭhat in ko seh. Dawtmi Pathian fanu fapa hna, cu lungthin cu minung sinak in a ra khomi lungthin si lo. Cu lungthin cu thlarau nun a ngeimi hna le Bawipa nih a penmi hna nun nih a rak chuakmi si. Hallelujah! Cucaah cun dawtmi Pathian fanu pa hna, zohhmanh u, hi vawlei cung a chung i thilri vialte hna, minung nih kan i phorhlawtpimi hna, kan i uanthlarpi hna, kan i uang tukmi hna, kan i phorhlawtpi tukmi thil hna hi zeihmanh an hmun lai lo. An hmun rimrim lai lo, an rawk dih lai, an rawk dih lai, an ciam dih lai. Vawlei cungah mun dingmi thil zeihmanh an um lo. Cucaah cun pei Johan kuat khatnak a ngan pahnih a mel 17 chungah zeitindah ti ti si ahcun vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna an lo cuahmah cang. An lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi lawng zungzal nunnak an ngei lai. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian duhnak a tuahmi lawnglawng hi zungzal nunnak a ngei dingmi cu an si. Pathian duhnak a tuahmi lawnglawng. Cucaah cun Bawipa nih zeitin a ti? Phorhlawt a duhmi nih cun keimah thei le hngalh an i phorhlaw seh. Mi tampi kan i phorhlawt dan hi ai dang tuk le. Zei ruangah kan i phorhlawt ti theih lo hin thil pakhat te van neih le cangka tein mi nih ka thei hna seh ti duh. Pakhat khat van tuah le cangka mi nih ka thei hna seh ti duh. Atu le bang hi cu lar hi a paw tuk le a ho cio paoh hi lar hi kan i tim viar cang rua ti hna in ca ca cu ka ruat. Kan ram singer zong siseh, thawngṭha chim zong siseh, Bawipa nih a ka khinmi rian hi zeidah si? Bawipa nih zei zawn te dah hman a ka duh? Bawipa nih thlarau theitlai kan pek le thlarau laksawng kan pek le a cheu kan cu phungchim thiamnak a pek hna, a cheu kan cu thlacam ṭhawnnak a pek hna, a cheu kan cu hawi thei lo pek hna, a cheu kan cu holh leh khawh holh thei lo leh khawhnak a pek hna, a cheu kan cu aw ṭhatnak a pek hna, aw ṭhatnak a pekmi kha phungchim thiamnak a pek hna lo. Phungchim thiamnak a pekmi kha holh thei lo leh khawhnak a pek hna lo. Ni cu kan ram zumtu Pathian fanu pa hna, Pathian rianṭuanmi hna, thawngṭha chimmi hna, singer hna, gospel singer vialte hna, na lai ka lai hi tam tuk pu ding si lo. Laimi nih phet sung kan uar tuk nak he thiam huaha mi pakhat kan nei lo. Bawlung chuih minthan sisi le bawlung chuih huam viar. Tlawmpal ah aw ṭha an la sile aw ṭha huam viar. Tlawmpal ah music tum thiam era sile huam viar. Pakhat pa nih a sam ai meh sual sile a larmi pa nih ai meh sual sile meh viar. Laimi kan lungput cu si. Zohhmanh Bawipa nih an pekmi pahrang i fiang te na thei cun na lai pu hlah fol hlah an pekmi cung te khi kal. Bawipa nih an hman lai i vawlei cung cu thluachuah an pek lai i zungzal nunnak cu an pek lai i nangmah hmang in minung tampi an i thleng lai. Bawipa dawtnak an thei lai. Ni cu kan ram ah phet sung kan uar tuk. A phet sung in kan tlaih dih le thiam huaha mi kan nei lo. A ka sa van ti papoh ah a ka sa thiam mi nih volleyball thiam mi nih bawlung zong ping-pong zong tennis zong chetawng zong a zeipo basketball zong kem di kho salo. Bawlung chui thiam nih bawlung lo chui ahcun a min ai larpi ko. Ni ni cu chan ah vawlei cung ah bawlung chui minthang Messi kan zoh, Ronaldo kan zoh, chetawng an tu chap lo. Tennis zong an tu chap lo, basketball zong an i celh lo. An tuahmi pakhat te an zoh le vawlei cung ah mirum an i chuah le minthang an i chuah le duhtawk in thluachuahnak an mang an co le duhtawk in an ngeihchiah chuah le van i nuampi ko. Zohhmanh, Pathian rianṭuanmi kannih zong mu na line ka line hi kan cawhmi tam tuk hlah seh. Bawipa nih a kan pekmi le Bawipa nih pahrang kan pekmi te hi a hman zia kan thiam ahcun kan ca thluachuahnak zong si, Pathian sunpar le ngannak zong a lang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan timhpiak lo ning kan hman sual si cun kan pahrang hi nangmah le keimah tlaknak tu ah Bawipa nih hman ṭhan. Cucaah cun dawtmi Pathian fanu pa hna, Bawipa nih phorhlawt a duh a si ahcun keimah theih le hngalhtu nih a phorhlaw seh. Bawipa theih le hngalh. Theih. Zei cu dah theih? Zei cu dah hngalh? Theih. A theih lawng theih. Bawipa nih a za ti lo. Va hngalh chih hau. Hallelujah. Bawipa nih theih lawng a duh lo, hngalh chih hau. Cucaah cu pei zong manu Job ka miding Job tiah Pathian nih a timi Job kha zong manu Job kha Satan nih na salpa Job thamtham cu rumnak sui chaw le va thluachuahnak tampi na pek ruang pe nangmah pen thangṭhat mi si ko cu. Cucaah cun khi vialte hna khi pe loin man an thangṭhat lai lo a ti lio ah Pathian nih zei na ti? Ka salpa Job cu na duh paoh van heksak, a van heksak lo va tong, va lem sawi, na tein a nunnak tawng hlah. Hallelujah. Ni ni chun caan ah no Bawipa ram lei kar kan hlannak ah hin aw Bawipa hi a theih lawng te theih ah hin cun pial tak a fawi ngai te. Amah hi van hngalh chih ve lo ahcun a theih lawng theih khi cu, a theih lawng theih khi cu Thomas zong kha ai zum kho bak lo. Thomas zong nih a theih lawng bak in a rak theih lai zum kho lo. Kei cu a kut i thir a khennak mi hma le a nak fei nan chunnak ka tong ta lo cu ka zum kho lo. A theih lawng theih hngalh hau. Job zei bantuk papoh in Satan nih a tongh i a donghnak ah a fale zong an thi, a saṭil arva zong an thih dih hnuah amah zong hma chia nih a tlun tikah a nupi tiang te nih Job, na Pathian nih volpam law thi cang ko. Profet a hawile zong nih volpam thi cang ko, na nun chan zeihmanh um ti lo an ti len lio zong ah Job nih cun Bawipa khuakhan lairelnak a zoh i Bawipa nih zeidah a duhnak a si ko timi kha a hngak i Bawipa cungah Bawipa hlonh kha ai timh lo caah a dongh tiang fek tein a nun caah Job cu cu vialte na a tei ti hnu ah Bawipa nih a let tampi thluachuahnak a van pek ṭhan i vawleicung nu vialte lakah ai dawh bikmi nu cu Job i a fanu le hna an si tiah Bible ca chungah kan hmuh bantukin. Cucaah cun Job nih zei na ti? Job a ngan 42 a me panganak chungah na theihnak lawng in nangmah cu ka rak in theih i sihmanhsehlaw atu cu ka mit bak in kan hmuh cang. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kan mit bal kan hmu cang. Cucaah Bawipa nih a duhmi cu zeidah si? Bawipa kan theih bal kan hngalh bal kha cu ah i phorhlaw ding kha Bawipa nih kan duhsak piakmi si. Bawipa na nunnak ah ṭhatnak, Bawipa rianṭuannak, sualnak cungah an khamnak, a thi dingmi an nunter ṭhannak, harnak cungah an chanchuahnak, Mi tampi rian kan ṭuan kan ṭuan le thing kan hau kan hau le kan van tuk le kan hreitlung a leu le kan ngal kan van themh hnik bak ah kan ngal pong bang fiu a van zuang le ai ka nu ka van ṭhat ning cu kan ti. Dawtmi Pathian fanu fapa hna kan van ṭhat selaw Bawipa kan cungah ṭhat tuk caah a si. Bawipa a dawtnak a vel a kauh tuk caah a si. Bawipa nih a kan ven caah a si. Cucaah dawtmi Pathian fanu pa hna Bawipa thei le hngal hi nangmah le keimah nih kan i phorhlawtpi ding a si. Cucaah cun Bawipa Pathian nih zeidah ti porhlawt a duhmi hna nih cun Bawipa nih a tuahmi hna a tuah khan i phorhlaw ko hna seh. Ni nih cucaah nan zoh hmanh u kan ram ah Pathian rian a ṭuanmi hna le thawngṭha chimmi evangelist pastor tam tuk kan um cang le mah vialte hna nih hin kan i phorhlawt dan hi a mak taktak ka timi si. Phundang rel loin minung pakhat nih Benny Hinn te hna TV Joshua te hna kan van zoh hna i Bawipa nih an kut cungah healing power timi mizaw damter khawhnak power Bawipa nih a pekmi hna kha kan nih zong kan pek ve ko lai tiah ruah i a khalei lawng te ruah i mi va tong i va tluk kan uar ciamam le tongh dingmi zong nih zeitidah ka tong lai le ka thluk la ti a bawhmi kan tam tuk ve hoi. Cu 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 kan si dih ka talo a cheu cu kan si. Cun dawtmi Pathian fanu pa hna rawl ul thlacam hi a ṭha lo ka talo. Rawl ul thlacam hi a ṭha. Mi tampi cu ni 40 rawl kan ul le a ṭha tuk. Bawipa sinah kan nun kan hrem a ṭha tuk. Asinain tu rawl kan ulmi cu mit tuknak ah kan hman. Mi hmai ah kan i phorhlawpi ni 40 chung rawl ka ul. A ngaitu ve hna zong nih ni 40 rawl ul paoh cu Pathian zo bang zo ve. A ṭha lo ka lo a ṭha tuk. Natein kan i phorhlawtpi mi kha ka chim duhmi si. Mi tampi hna cu mi pakhat a zaw, a dam lo i kut cungah a um. Kan va kal i thla kan campiak, kan campiak i kan thlacamnak aunak aw Bawipa nih a thei le cangka tein amah mi pa nih biaknak tete khan hlan ah kanmah nih kan ral le tete kan khan. A let lam bak in kan nung. Zohan dawmi Pathian fanu pa hna Bawipa Jesuh nih zeitik hmanh ah mizaw a damter hna mithi a thawhter hna zong ah amah nih ka damter ti zeitik hmanh a chim bal lo. Nang le kei cu kan kalnak kip ah mah mi nu cu khuachia nih cucun a tuah le mah mi pa cu a tho ti lo le cu can can cu it cang le ka va kal le thla ka campiak le a dam. Dawtmi Pathian fanu pa hna, kan biachim kan holh rel i ralring hna usih. Nangmah thlacam piak ruang le keimah thlacam piak ruang ah a dammi si loin Bawipa nih a dawt caah nangmah le keimah kha damnak hnga ding caah a a hman rua a va ka hmanmi si kha. Na nunnak ka nunnak Bawipa he i pe ton peng zungzal hau. Nangmah le keimah nih kan damter si lo. Bawipa nih damternak hnga ding caah mizaw zaw i a zawmi a damnak hnga ding caah sitlang an pek bantuk in nangmah le keimah cu sitlang men kan si damnak taktak a ngeitu cu kan biakmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih si. Cucu thei lo mi tampi nih cu kan i phorhlaw. Keimah nih thla ka cam le a dam kan ti. Bawipa Jesuh nih thla a campiakmi hna le a dammi hna le mizaw a dammi a mithi a thawmi a kebemi a sengmi mitcaw khua hmumi hna ahohmanh Bawipa Jesuh nih ka campiak hna le ka tuah hna le an dam ti lo. An hnu lei Nazareth khuami Jesuh Khrih rak ra le vawlei ah cil chak le tlak tlawmpal ser ka mit ah kan le shalom an hmai vai phia ti le kai phia le ka dam ko. A dam mi na nih tete khan nangmah le keimah nih tete khan ning si lo. A dam mi na nih khan ha seh, ai lo mi na khan ha seh, luatnak a mu mi na hi khan ha seh, nangmah le keimah nih kan khan piak mi cu phorhlawtu ruang a si. Dawtmi Pathian fanu pa hna, Pathian rianṭuantu hna, kannih cu kanmah nih tette kan khanpiak hna. Damtertu hodah si Bawipa si. Mi tampi cu Toidor ngai phun te khi bia kan i chimter le nem ngai phun khi bia kan i chimter na tiin cu kan bia a nemmi cung te cu kan i phorhlaw ṭhan. Mi tampi kan i phorhlawt dan cu a mak taktak. Kan nih chung cu san kan tlai lo tuk le hawi bantukin kan lahkhah zong a ṭha lo le hawi kan tluk bak hrimhrim lo le kum khat chung kan cheura cheukhat nak hi ai kan nih cu ting som nga lawng na kan pek khawh. Tang i thla ngai vai phorhlawt ṭhan. Ai dawh pa ko mi ai za pa ko mi nungak zong khi nai dawh ning cu van ti le cang kai kai lawm ti ko ding khi. Laimi cu kan thinlung te khi dak de a van sang le kan i lawm tuk ko le. Ai dawh nawn mi zong kan ai dawh tuk van ti le cang ka ti ai a si lo mi chim tu hlah keimah hna cu kai duh bal cu ka mui chia tuk ko cu kan hei ti le. E si tak ko na mui chia tuk te khi van ti le nan thin hung hoi. Laimi kan zia. Kei cu san ka tlai lo tuk le hawi ka cat lo tuk le hawi bantuk ka fim lo le sianginn zong a sangpi ka kai kho lo le ei kei cu hawi ka cat lo tuk le ka thluak a nuar tuk le aw PhD tiang lawng ka kai kho tin a lettaling bang kan i phorhlaw cu. Kan nih chung cu kan sifak tuk le inn zong hi hawi bantukin inn hnih inn thum inn li zong kan nei kho lo le ṭaih inn dot hnih pakhat te kan nei le cu kan neihmi ahcun e ka nu le ka pa hna zong khi hawi kan lo lo caah ka nu le ka pa hna zong khi an kal chukcho ah a tar le an si cang kan ti le motor ting zan hnih zuthum man khi pakhat kan cawk piak hna le a zeizah chungkhar khuasaknak ca kan ti le JCB pakhat kan van cawk le mah nih cun inn hmun ah cawi kuli kan van lakter le mah cu sakat pakhat kan van cawk ṭhan le chiat ni ṭhat ni kan ton sula kan ti le ban ah tangka ting thong ni hrawng te lawng kan i chiah. Dawtmi Pathian fanu pa hna, kan i phorhlawt dan khi pawl hi Bawipa nih a duh lo. Kan i phorhlawt dan mi pawl Bawipa nih a duh lo. Mi tampi zong chera cheu kan pek. A tam deuhdeuh kan pek paoh le ani kan dawi colh. Tingkhat ting ni rong kan pek ah chera cheu ka tingkhat ting ni rong kan pek ah ani kan dawi lo. Zeitindah an hman la ti zong khi kan ti lem lo. Ting hra ting kul hrawng kan van pek ahcun khoi dah an kal ha. Zeitindah an hman nga an hun ani kan dawi. Na rian khi rian si lo. A pek kha nangmah le keimah rian si. Mi tampi nih dawi kan hmang te. Kan rian si lo. Bawipa nih kan ca ah tuahmi tu nih phorhlaw hna usih. Bawipa nih na ca ka ca cu zeidah tuah? Zeidah kan tuah piak? Nangmah le keimah nih kan tuah khawh lomi na sual man ka sual man sualnak ruangah thi dingmi na sual man ka sual man ruangah thi dingmi nangmah le keimah hi Bawipa nih a kan dawt tuk caah amah muisam keng in sermi kan si caah tlau lan lai an kan ser lo an kan sir lo caah na tuah khawh lomi le ka tuah khawh lomi sual man thinak ha sualnak ngei lo kan Bawipa Jesuh Khrih nih Calvary tlang vailam ah an kan thi piak le an kan cham piak le an kan tlen le cu ca cu nangmah le keimah nih kan i lawmh bik ding le kan i phorhlawt dingmi cu cu si. A sui ngu chaw le va in ṭha lo ṭha. Dawhnak pumrua ṭhutnak sikchatnak te nai kan i phorhlawt pi ding si lo. Kan i phorhlawt pi ding cu kan Bawipa nih na sual man ka sual man kan in khawh lo dingmi kan tuah khawh lo dingmi Bawipa nih Calvary tlang vailam ah kan hliam piak. Dawtnak vialte lakah sung bikmi dawtnak. Dawtnak vialte lakah a sung bikmi dawtnak. Nangmah le keimah nih kan in khawh lo dingmi, nangmah le keimah nih kan tuah khawh lo dingmi Bawipa nih Calvary tlang vailam ah kan thih piak. Cucaah cu dawtmi Pathian fanu pa hna, Ni ni cu caan an nunnak ka nunnak he zoh hmanh u. A nunnak thaizing zeidah. zeidah ka lo lai ti ai thei lo. Cucaah ai phorhlaw. Nang le kei zong thaizing ah zei kan lo lai kan thei lo. Na sui ngun ka sui ngun chaw le va hi kan kalpi kho lai lo. Cucaah cu thaizing ah zei kan lo lai ti kan i hngal lo caah nangmah le keimah nih i phorhlawt ngam ding kan si lo. Zei ruang na nunnak kan nunnak a kengtu Bawipa si. Kanmah ta si lo. Kanmah ta si lo. Mi tampi hna zahan zan cu lo ka kal le thing ka phornak ka keng a fak tuk le ka ceicer tuk le zan ah voi khat hmanh ka ṭhang lo bang kai hngilh kan hei ti cu. Kan ceicer tuk ruang kan hngilh si lo. Salm caṭialtu pa nih zeitin ti? Bawipa nih mitku thaw tein a ka thlim i zinglei zong khi amah ṭhawnnak thawngin a ka phakter ti. Zan kan i hngilhmi hna, zinglei kan thawh khawhmi hna Bawipa thluachuah a si. Cucaah cun mi tampi hna zong manu Paul nih Roma ngan pahnih a me 23 24 nak ah zeitin dah ti? Pathian nawlbia a chor a chormi nanmah nih nawlbia nan buar i Pathian cungah ningzahnak nan tlunter. Nanmah Judah mi hna ruangah Jentail mi hna nih Pathian min nan thangchiat. Dawmi Pathian fanu pa nih nih cun chan ah Laimi mi tampi zumtu ai timi Khrihfa ai timi tampi hna nih kan nih cu Khrihfa tiah kan i phorhlaw ngai le kan nih cu Khrihfa kan si kan ti le Pathian fa kan si kan ti na tin lakfa kan tam ngai te lakfa kan tam ngai te Pathian fa Pathian fa kan i ti na te kan ka nih a ti ti na te na nun chan kan nun chan ziaza le Pathian mui a chiater. Judah mi hna nih kan nih cu Moses nawlbia a zulmi kan si. Moses phungbia a zulmi kan si an ti le a nungmi Pathian a biami kan si an ti nain Pathian nih a chim ning nan zeihmanh an i nunpi lo le Bawipa nuncan ziaza pakhat hmanh an neih lo caah Paul nih zeitin dah ti nai Rom Rom chungah Pathian bia a chormi an ai chormi nanmah ruangah nanmah nih nawlbia nan buar ruangah kan Pathian a ngei nan chitter. Cucaah nanmah Judah mi hna ruangah Jentail mi hna nih Pathian min an thangchiat. Ni ni cu chan ah Laimi Khrihfa kan sinak kum zaleng a si cangmi nangmah le keimah hi Khrihfa Khrihfa kan i ti na tein na Khrihfa ka Khrihfa sinak nih hin zumlotu hna sinah hin kan Pathian min a chiatter. Kan i phorhlawt dan hi Bawipa duhning kan i phorhlaw maw? Dawtmi Pathian fanu pa hna, Bawipa duhning in kan i phorhlaw maw? Kan hmat pungṭin ahcun kukuai di bada van ti cung i Khrian ti viat u. Kan biakmi di kukuai di bada le Khrian a tak a le lakfa. Hmat pungṭin ah Khrihfa a tak nun ah Satan fa. Cucaah cu dawtmi Pathian fanu na zoh hmanh. Galatia ngan paruk a mele linak chu cu zei na ti? Khrih vailamtahnak lawnglawng hi khai phorhlawt ding cu ka ngei. Zeicaah kei zong hi vawlei caah khenchih ka si cang i vawlei zong hi ka caah khenchih a si cang. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Paul nih cun Galati chungah zei na ti? Kai phorhlawt dingmi cu e kei cu e Khrih a vailamtah lawng hi a si e. Zei ruangah kan tuah khawh lomi Bawipa nih an kan tuahpiakmi thil a si. Hihi kan i phorhlawtpi ding si. Hi nih kan i uanpi ding a si. Ni nih cucu kan hrampi kan i phorhlawt ding cu cucu si. Vailam hi kan i phorhlawtpi ding si zei ruangah kan sual ngaihthiamnak a si. Miluat kan sinak a si. Pathian fa kan sinak a si. Rocotu sinak tazek an kan bennak mi hmunhma si. Cucaah cun kan i phorhlawt dingmi hi Khrih a vailamtah lawnglawng si. Mi tampi hna zoh hmanh u. Pathian a min a hmai kan chiah riangmang le a hnu le kan tuahmi thil nih Bawipa min Bawipa muihmai chiatter. Khua kan tu motor kan i cit kan i cit le khua in kan chuah lai a thla kan cam kan thlacam a ṭha tuk na lam ṭim kan phak ah kan can ziaza rawh Puai kan tuah. A hmasa bik ah Bawipa kan sawm. Pathian min kan tawl le kan hal le a hal cu kan hal na le kan tuah taktak tikah Bawipa kan sawm ti lo. Cucaah cun ni cu chan ah dawtmi Pathian fanu pa hna kanmah nih a ṭha ti kan ruahmi kan tuahmi paoh hi Bawipa nih a cohlang lo. Bawipa nih a ṭha ti a ruahmi lawnglawng hi a cohlanmi a si. Cucaah cun zoh hmanh u. Ka chim ṭhan rih lai. Samuel pakhatnak a ngan hlei nga mi pakhatnak chung kha zoh hmanh u. Saul kha siangpahrang Israel siangpahrang ah Bawipa Pathian nih a thim ko na tein Amalek ral a va dohter lio i Amalek ral a va tuk hna lio khan nu thlu lo pa thlu lo ngakchia thlu lo bawhte thlu lo saram thlu lo zeipaoh na va thah dih lai ti si. Saul nih a kal le Bawipa bia bangin Amalek ral cu a va tuk hna le Saul nih a tei dih hna. A tei dih hna tikah Saul nih zeitin a ti? Cawtum thauthau meh thauthau vialte hna kha a zuh hna le siangpahrang simi an ralbawi an siangpahrang simi Amalek ralbawi Agag a van i hruai riangmang le a ram ah rak i tlunpi ko. Professor Samuel nih a va kal tikah Saul siangpahrang Amalek mi cu na that dih hna maw na nawng dih hna maw nu thlu lo pa thlu lo ngakchia thlu lo bawhte thlu lo ka tha dih hna ka nawn dih hna cuti si le cuka zong pawhrong i cu on thong le me on thong cu ta zei dah si Dawmi Pathian fanu pa na Saul siangpahrang pa nih cun amah nih cun cu thau ta mi he thau thau na cu Bawipa thangṭhat nak hnga ding caah a rak tlunpi mi a si ko na tein Bawipa min a putter na tein ai tin te dang cu amah sunpar lianngannak amah min ṭhatnak a rak i timmi si. Akak siangpahrang pa zong thah ding mi a rak hruai caah Bawipa cungah ai lawmh lo caah Bawipa Pathian nih zei na ti Saul siangpahrang ka ser cu kai ngaichih. Dawtmi Pathian fanu pa hna, Bawipa a thluachuah hna, Bawipa nih a kan pekmi thil hna, sui ngun chaw le va inn ṭha lo ṭha, motor ṭha ṭha vialte hna hi aw, Bawipa duhning i phorhlawt zia thiam lo ahcun kan neihmi chawva Bawipa pekmi hi hmai kan suanter i Bawipa tu hnu kan chin ahcun Bawipa ai lawm lo. Bawipa ngaihchia. Cucaah cun nai phorhlawtpi le kai phorhlawtpi ding hi ni ni cu cun a tha tein na fiang cang maw? Zeitil dah kan i phorhlawtpi lai? Zeitil dah kan i phorhlawtpi lai? Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi Bawipa nih a ṭha tiah a ruahmi thil lawnglawng ah hin i phorhlawt kha Bawipa nih a kan duhsak piakmi si. Cu si le Bawipa nih zei cu dah a ṭha ti cun a ruah kun ne. Minung nih kan tuahmi vialte hi a ṭha te kan tuahmi vialte lo hi Bawipa nih a cohlan lo a cohlan lo caah Bawipa nih cun zei cu dah a ṭha tiah a ruah ni. Bawipa nih a ṭha tiah a ruahmi cu zeidah a si? Amah duhning tein kan nun le amah a nawlbia ning tein kan zulh i Bawipa ṭih bu tein kan nunmi hi Bawipa nih a duh taktakmi thil cu a si. Ni nih cu chan ah Bawipa duhning in nun. Bawipa nih phorhlawt nih a duh lo. Ruamkai a duh lo. I phorhlaw la u kan ti len ko na tin Bawipa nih phorhlawt ding pakhat tein kan sian ṭhan. Cucu cu zeidah a si? Amah nih kan ca thil ṭha tuahmi cung tu ah Bawipa nih phorhlawt an kan sian. Hallelujah. Dawt Pathian fanu pana cu ca cun Korin korin na para me le thumnak chungah zeitin ti kan ni cu e ti kan i phorhlaknak kan ti e ti kan i phorhlawtnak kha a hlei a luak a si lai kha kan phan caah Pathian nih an kan chiahpiakmi rian cu ramri chung lawng ah kan ṭuan lai. Hallelujah. Phorhlawtnak hnga ding caah Bawipa nih ramri an kan chiahpiak. Mi tampi hna cu ramri leng kan i phorhlawt caah Bawipa sunpar leng a lang kho lo i Bawipa a ngaihchia tawn. Ni ni chun caan ah nangmah le keimah kan i phorhlawt dingmi cu Bawipa kan cung i a ṭhatnak, kan thi ding ai ah amah nih a kan thi piaknak, Calvary tlang vailam kan sual ngaihthiamnak, kan sual thiannak, fatak sinak, rocotu sinak, nunnak kan mun ah hnga ding ca Bawipa dawtnak lang a dawtnak a sung bikmi a nunnak te a kan pekmi Calvary tlang vailam Paul nih kei cu ki kai phorhlawt pi bikmi a si ko ti bantukin nang le kei zong nih kan i phorpi pi dingmi cu Bawipa nih a kan ca kan tuah khawh lomi a kan tuah piakmi le amah theih le hngalh zeidah hngalh cu si amah nun i nunpi hi Bawipa hngalh taktak cu si. Cucaah cun ni chun caan ah nang le kei zong hi kan i phorhlawt dan hi vawlei i chaw le va vawlei i a hmun lo dingmi thil suingun chaw le va hna fimnak dawhnak hna hi kan i phorhlawtpi ding a si lo. Kan i phorhlawtpi taktak ding cu Bawipa nih a tuahmi thil nangmah le keimah kan minung sinak nih a ṭha ti a ruahmi thil hi Bawipa hmai cun pakpalawng a si. Vawlei cung mifim hna an fimthiamnak cu Pathian a hruhnak tluk hmanh a tluk lo tiah a ti caah Pathian a hrut bal lo na tein zei ruang dah chim Pathian tluk hohmanh an um lo. Pathian tluk a ṭhawngmi hohmanh an um lo. Cucaah cun nihin ni chun caan ah nang le kei zong nih dawtmi Pathian fanu pa na i phorhlaw ko hna usih. I phorhlaw ding kan sawm hna. Asinain kan i phorhlawt ding cu zeidang ruangah a si lai lo. Bawipa nih a kan tuahpiakmi thil na hrang ka hrang i a thihnak mi Kalvari tlang vailam cross na sual ka sual tlennak thiannak a thisen fatak sinak roco situ sinak a kan peknak tu hi i phorhlaw hna usih law amah kan theihmi le amah nun kan neihmi amah bochan bu te kan nun pengmi tu hin i phorhlaw ko hna usih timi hi tuni chun caan ah chim ka duhmi a si. A Pathian a ngaitu vialte nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh.